Ukrainada Donbassqa Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ barıştırıcılarını kirsetmek teşebbüsine qol tuta. Bunı Kanada Tış işler naziri Hristâ Friland bildirdi. Qayd etkeni kibi, soñki aftaları bazı Avropa temsilcilerinen qonuştı ve episinen barıştırıcılar meselesini muzakere etti. Nazir, Ukraina halqı Kanadanıñ daimiy dostluğı ve destegine işana bilecegini qayd etti.